Lapai de gaw C root position chord hte C family chord hpe dum na me, lahkra de gaw 1 and 2 and 3 and 4 and nga jang, key C ngut sai, D minor bai htawt na rai jang, ndai D kaw na bai hpang na, 1 and 2 and 3 and 4 and, E kaw na hpang jang E minor, 1 and 2 and 3 and 4 and, F kaw na hpang jang F major, 1 and 2 and 3 and 4 and, G kaw na nga jang G major, 1 and 2 and 3 and 4 and, A kaw na A minor, 1 and 2 and 3 and 4 and, B dim, B kaw na hpang na, 1 and 2 and 3 and 4 and, key C bai du masai, 1 and 2 and 3 and 4 and, dai exercise hpe di u ga. Anhte ni ru hpe jaw jang, keyboard kaw gara hku jaw ai i nga yang, one, two, three, four. Three kaw ai jaw ra hku re. Langai, lahkawng, masum, mali. Ndai gaw hpe nga nga, ndai EK53 hta, ndai hpe gaw ru re ga rai sai. Lapai de gaw n galai sai ha, lahkra de gaw melody galai mat na. Langai, lahkawng, masum, mali, C kaw na hpang jang C major. Langai, lahkawng, masum, mali, D kaw na hpang jang D minor. Langai, lahkawng, masum, mali, langai, lahkawng, masum, mali, langai, lahkawng, masum, mali, langai, lahkawng, masum, mali, langai, lahkawng, masum, mali. Okay, dai hku exercise, three, go. E minor, F, G, A minor, B dim, C, B dim, A minor, G, F, E minor, B minor, G. Lapai de gaw mi na hku a matu shaman taw na, lahkra de gaw melody galai mu na. Ndai la gaw ndai hte nhpang sai. Ndai wa hte hpang na. Timing gaw one and two and three and four and one, two, three, four. C na ba re ga re. Okay, one and two and three and four and C na ba ngut sai. One, two, three, four. Okay, na ba gaw whole note dum ai ga re. Do re mi hku madat yu ga nga yang, do ti la ti do re mi re do, dai hku re. Okay, dai hkrang hpe anhte ni D kaw na hpang jang D minor dum ai, E kaw na hpang jang E minor, F kaw na hpang jang F major, G kaw na hpang jang G major, A kaw na hpang jang A minor, B kaw na hpang jang B dim, C kaw hpang jang C major. Okay, dai exercise bai shaman yu ga. Three, go. G. A minor. B dim. C. B dim. A minor. G. F. E minor. D minor. C. Lapai de gaw mi na hku a matu shaman na, lahkra de gaw. Dai melody hpe, anhte ni gaw. 1, 2, and nga gaw dum na. 1, 2, and 3, and 4, and 1, 2, 3, 4. C na bar re ai. Dai hkrang hpe sha D gaw hpang yang D minor, E gaw hpang yang E minor. Exercise man yu ga, three, go, kisi. C minor. E minor. Nai lak gaw, lapai la hkra lata hpe ladat myu mi hte e anhte ni shaman ga, kisi na matu, quarter note re ai, one, two, three, four. Do, do, so, mi, F back hku nga yang gaw, C, amying C, G, E, three, go. Dai ngu sai yang A minor, mi, mi, re, do, three, go. C hte A minor lahkawng bau na, three, go. Dai ngu sai yang D minor. Re, re, la, fa, D, amying D, A, F, three, go. Dai ngu sai nga jang, C, A minor, D minor hpe bau na. Ya gaw, F hte G bar wet. Fa, fa, mi, re, F, F, E, D, three, go. Dai gaw du hkra pawng dum na. Dai ngu sai yang E minor. Mi hte T hte half note dum na. F back hku nga E hte B re ai. A minor gaw F back hku nga E hte A. Do re mi hku nga mi la. Half note re. Okay, E minor hte A minor gaw half note hte, mi T mi la re sai, three, go. Three, go. Ya gaw, F bar byi, G bar byi, C bar byi hpe wa jahtum na hku re ai, dai hpe grau hku dum ai i nga yang. Fa, do, la, do, F re ai. So, re, ti, re, G re ai. Do, C re ai. Three, go. Okay, dai gaw du hkra pawng ga nga yang, three, go. ndai lapai lata wa, ndai hku, ndai hku, ndai hku, ndai hku htawt taw ai n ra ai. Hkra hku dum na i nga yu yu ga. Ok, ndai hku ladat hpe e, ya hpang na video hta e bai tsun dan na, ngai gaw Marai Myu Sa Awng re, chyeju hkrai kaba sai.